Dobry dzień, waju gwesno rechtajeta se do świętów, me tyż. Święta wa gwesno w hecie z panzeta, a me z hecią, tą legendarną hecią, a ju mam dla nich darek. Dobry dzień, witajcie. Cześć. Legendarny Karnochecie ci w 2000 roku, dobrze pamiętam, nagrało pierwszą platkę PKSZ w Skórokłewu. A czemu przez 4 lata nie było ciec? Nie nagrywaliśmy platci, ale było nas ciec tu i tam. Gdzie? W Szandzek, w Polsce, za granicą, a w Szandzek. Murcem? Tak, muszę to potwierdzić, chociaż nic nie rozumiem. I przynajmniej bez ostatnie 4-5 lat nie mam u was nic chciety. Wiadomo jest, że Karnochecz nie istnieje, ale też raz, że istnieje. 4-5 to jednak prawda jest. O, decht prawda, a równak. Mam dla was taci malinci darenk. A dziękuję. Na święta. Cześć, to jest? Mi się ta włączyć. Jarek Stefańczak perkusja, Przemek Koska bas, Łukasz Mateja skrzypce, Piotr Kawczyński śpiew, Marcin Kopek gitara, Tomasz Hecze, zespół zmienił trzon składu, uzyskał nowe brzmienie i wypływa na szerokie wody. Na pewno było większe zainteresowanie w mediach, bo to był pierwszy taki zespół i faktycznie non-stop się coś działo, tak? Ten materiał był tylko jednym z wielu, akurat powstał przy jakiejś tam innej okazji. Natomiast pod tym względem na pewno się sporo zmieniło. Nie? Już chyba nie ma takiego zainteresowania, nie jest to aż tak nowe. Słyszałam, że podobraliście wokalistkę zespołowi Wandzeboki. Nie, to ona podebrała nam zespół. Jak wygląda sytuacja, wszyscy wiedzą, nie? No jak wszyscy wiedzą, nie Kitek wiem. był za granicą, a my chcieliśmy nagrać jakieś piosenki z kimś i akurat tak się złożyło, że Damroka mówiła, że Nie, to wolny jest czas. totalne przekłamanie. Baliście się, że nie wrócę, chociaż mówiłem, że Oczywiście, że się wrócę. bałem. Ale wiele razy już mówiłeś, że wrócisz i nie wracałeś. I nie wracałeś. No tak, prawda. A my czekaliśmy. I czekaliśmy. I dobrze. Ja teraz wyszedłem na dworzec. Moja Penelopa. Fajki tylko, ale myślałem Ale o tobie. nie. Atmosfera świąt, no jak wiadomo, ta ziemia, familia, no i ciepłota. Kaszebe są dla mnie całym życiem, można rzeknąć. Po prostu ze wszystkim. Sposobem na życie, na to, co już robię, gdzie już żyję. Co się Kusk-Teruska zmieniło, ale mam nadzieję, że w przyszłym czasu to też się zmieni. Idzie mi o to, że ja Teruska nie tak do końca na Kaszebach, ale no muszę w Warszawie mieszkać. Tu się sparłączyły, albo strudują się Kusk dwie największe miłoty. Do ziemi jedna miłota, a draguje do chłopa. Najbardziej feleje tej ziemi przede wszystkim, z jaką się jest sparłączony, niech ledzi wszedłem, nawet ka lefti a insi na Kaszebach jak tam. Ciepłym wida w Molincinu miły trend. Mój Witku, wiliny nocy. Powiadasz? Możesz tam ten podać? Dziękuję Ci bardzo. Przyjaźnimy się i to jest taka, wiesz, prawdziwa przyjaźń, wydaje mi się, której nie da się jakoś, wiesz, ubrać w słowa, bo ona jest. Ja traktuję tych ludzi jako bandę najwspanialszych oszołomów, jakich kiedykolwiek spotkałem i nie wyobrażam sobie, że pojadę w trasę z kimś innym i wiem, że na pewno nie byłoby to. Ale mnie się tak wydawało, że może dzięki temu, że będzie zagrało moderną muzykę w języku kaszebskim, to może młodzi będą bardziej szanowali ten język. Teraz jak wiemy Kusku miru, ale mam nadzieję, że nie tak do końca. Zespół powstał na początku roku podczas jednego z przeglądów poetyckich. Muzycy znani z występów w trójmiejskich zespołach rockowych poznali młodego poetę kaszubskiego Michała Pipera.
Jest taci w Polsce zespół Bratańci. My gramy też gramy nowoczesną muzykę folkową. Bardzo rozczarowała mnie przyszłość zespołu, która wkrótce nadeszła. Powiem, że byłem przekonany, że robimy coś wielkiego, coś niepowtarzalnego, coś jedynego, coś, co Kaszubi powitają z otwartymi ramionami, rzucą się na nas i będą nosić nas na rękach. Kiedy nic takiego się nie wydarzyło, poczułem się bardzo sfrustrowany tym, bo osoby, które spotkałem na początku tej drogi, były bardzo życzliwie do tego projektu nastawione. Wszyscy ten entuzjazm przelewali, dodawali może otuchy, bo to był długi, żmudny, bolesny proces tworzenia tej płyty. Natomiast potem wszedłem w to głębiej i okazało się, że jest wielu ludzi, którym w ogóle to nie jest na rękę, którzy czują się jakby mało komfortowo z tym, że to jest ktoś, kto nie pochodzi z Kaszub, kto wpadł na ten pomysł, ale tak naprawdę to ja już miałem dawniej ten pomysł. My tutaj nigdy nie byliśmy jakoś mocno związani ze środowiskami promującymi Kaszubszczyznę. Ja się tu nie chcę odżegnywać, ale kto chciał, ten do nas docierał. Przed moim wyjazdem byłem jak najgorszej myśli. Uważałem, że jest na wszystko za późno i że to jest właściwie już śpiewy nad grobem. To są. W tej chwili sądzę, że nie, że nie wszystko umarło. Naprawdę jestem teraz dobrej myśli. Zjechałem z Heczą całą Polskę, kulę ziemską dookoła 2 razy, praktycznie mógłbym powiedzieć, w busie. A koncertów na Kaszubach, które pamiętam, które wspominam, które chciałbym pamiętać, są może 2. Nie? Tu nie chodzi o pieniądze, bo my wszyscy mamy z czego żyć. Nie? Tu chodzi o pewien brak szacunku dla ludzi, którzy tworzą coś bardziej ekstrawaganckiego niż haft kaszubski i tego typu klimaty. Nie? Jesteśmy najlepszym zespołem grającym rockowiznę po kaszubsku, natomiast jak normalni ludzie, najskromniejszym również też. I da się na pewno nas lubić. Natomiast jak wszyscy... Gdybyśmy byli skromni, bylibyśmy doskonali. No, chyba tak. Raczej już nie gramy tak eklektycznie, nie ma w tym żadnych klimatów quasi jazz, piosenka folkowa czy moralnego niepokoju. Żadnych takich nie ma. Raczej stricte rockowe granie. Teksty oczywiście po kaszubsku, no wiesz, to jest taki zespół i na pewno będą jakieś teksty po kaszubsku. I tej wersji będziemy się trzymać. Oczywiście, będziemy śpiewać po kaszubsku, czy to się Kaszubom podoba, czy nie. A zwłaszcza, kiedy im się to nie będzie podobało. No bo dziwnie byłoby przechrzcić zespół na tom. Po kaszebsku, ne, niby po kaszebsku można rzeknąć. Na święta Bożego Narodzenia, pod choinka, chcę wam dostać prezent. Ale znowu miesa, że tak rychtych to po kaszebsku to nie je. Hankłe, witaj i ratuj mnie. I fejmuca. Bóg zapłać. Jeżeli całe święta Bożego Narodzenia, to po kaszebsku rychtych to są głedy. Nie wiem, czy wiesz, skąd ta pozwa wzięła. Nie za bardzo. Ja u nas połączony z prastarym słowiańskim święta. Ja ci było obchodzone zależność zimowej przemydzi. To było z 21 na 22 kładnika. No i wtedy oni to ferowali nawet 14 dni i zaczynał się nowy ciąg słońcowy i nowy ciąg wegetacyjny. Jeżeli idzie choinka, ja? Choinka to też rychtych, nie po kaszebsku choinka. Ale po kaszebsku go do sodanka i to też jest połączony z irta drzewa, ja ci so stroi. Bo stroi so danka, a po polsku to świerk. No a nie ta kubiałka, co nazywa sadanka. I ten prezent. No i ten prezent to jest darenk. Darenk. To są dareje. Tej wszystkim na Kaszewach rzecimy na głodę, płet danka, fejn darenków, a przede wszystkim, żeby te głody były ciepłe, radosne i spędzone z familią. Tego wam rzecimy.